Þess vegna flokkur og merki ekki aðalega fyrir okkur. Heldur það stefnumáli. Auðlindamálin skipta okkur miklu máli. Því auðlindir í eigu þjóðarinnar forsenda þess að hér sé eitthvað til skiptana. Ný stjórnarskrá skiptir okkur mjög miklu máli. Svo hægt sé að takmarka ráðríkið valdhafana milli kosninga í þjóðin á að ráða för, alltaf. Hér liggja mörg tækifæri til samvinnu mikilvæg málefni líðandi stundar og vonandi kemst okkur tækifæri til að hafa jákvæðan og uppbyggjandi orðræðu það hvernig við viljum sjá hið nýja Ísland byggt upp á jákvæðan hátt. En mig langar að enda á því að minna okkur á það. Að vera jákvæð við hvert annar og bera virðingu fyrir hvert öðru. Og pössum okkur á henni gömlu grófu og fordómakvílinni og greiðum svo ekki að hlusta. Takk fyrir gott hljóð. Sem við erum búin að byrða um aðstöðina ég vona ég hef ekki að skjóta mig í fótinn en í þetta en já, takk fyrir við erum ekki bara sjálfsögðu hlutur í viðræðislegu samfélagi þetta er grasrótastarfið lífsmarki með viðræði eða viðræði verður bara í stofnunum og þraut skipunar samtökum og öflugum fjölmiðlum, þá verður það ekki svipur hjá sjón. Þess vegna það sem þið eruð að gera hvert og eitt ykkar í sínum hætti, nauðsynlegur þáttur í því að við halda lífsmarkinu í hinu lýðræðislega samfélagi í okkar land. Friðrik myndi mig á það hérna áðan, ég svo sem gera áður mánuðum komið nálað grasrótastarfi hér að ýmsu tægi gæti sjálfsagt líst því nokkuð lengi hér í kvöld en munurinn sá að þegar ég og mínu félagar vorum ungir og við ung að starfa í margvíslegum grasrótasamtökum hvort sem þá voru friðarhreyfingin og hreyfingarnar eða umbótarhreyfingar í stjórnmálum og íslensku samfélagi þá voru aðeins til fjölmiðlar sem valdakerfið í landinu réði yfir. Nú eigi þið hvert og eitt ykkar eigin fjölmiðlar. Í gegnum þessi tæki sem gerir á borðum, hver og eitt getur haft í símanum sínum. Það hinn stóra bylting að upplýsingatæknin hefur gefið ykkur vald til að koma sjónarmiðum ykkar og skoðunum á framfæri ekki bara á fundum eins og því kvöld, heldur öllum stundum. Það hinn stóra lýðræðislega bylting sem að þið búið við og í henni felst líka, ef ég má segja það, að það ekki afsökun lengur til
Fyrir því að ná ekki árangri eða láta ekki að sér hverja. Við höfum öll þetta tæki í höndum. Og nú búið að minna mig á það. Dorri tvær á ósk sína uppfyrsta og það sem hlýtja stuttaræðu. En ég vil bara fyrst og fremst þakka ykkur fyrir að bjóða okkur. Við ætlum ekki vera fastagesti hérna svo að fórsetið hann ekki trufla umræðir hér. Það kom í veg fyrir að verða álíktað hvað menn að gera í Grikklandi. En takk bara kjallaði fyrir og ósk ykkur alls sem best og munið þetta í því að upplýsingatæknin hefur gefið ykkur vald. Þegar engin grasrótarhauðing hefur haft fyrir nú. Takk ykkur fyrir.